Siya po ay primitive person that lives here in Lamingaw National High School. So, yan pong kinakain niya pang-araw. Ang tae niya ay kupras. Tawa. Smile, anay. Ikaw daw. Daw, Giseline. Sa di ba mahusay? Adi, bagat bahignit. Ang, ano daw? Ang paa, Taylor Swift. Ang legs, Tony Fowler. Ang ilong, te, ang ilong. Ang katawan, Marian Rivera. Ang muka, Marjo. Ang ilong, mga pipi. Tawa kay karuyag din, karuyag la ini niya maging anak ni Ma'am Rhea. Kay para makasuso it diri pantay nga suso. Natawa. Hi. Evangeline. Evangeline. Hi, anay. Hi. Hi, anay. Hi, anay. Adik lugod. Ayam. Jericho. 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 Hi, anay. Jericho. Sesta. Cooking vlog. Hoy, excuse, ano ka dida? Nagbuburo. Pipiriton bisan masuot. Eh, kuan ka talaga. Pukpok ka talaga. Durunggot mga ulo. Mawadla ito, sayang gud. Uy, it's a... Yeah, para kay... Daw, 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 picture na eh. Oo. Paya, boom! Mama! Ma'am. Ano iti? Kamote? Diri pa tubig na ito. Diri, ano, diri pa tubig ko. Ano ato? Para marasa. Oo. Oo, ano? Okay la. Ang lati ko. Tara na, kaon na kita. Also, ini lalagaon la. Oo, wala. Tas may mahimo la sawsawan. Hindi, sawsaw ka ba? Win. Tara na. Daw, Remas Queen. Remas Queen. Hoy, abre na! Boom! Ang martilyo ay. Ano siya, mamartilyo pa? Iba pag-abre, mamartilyo. Hala, magasgas na. Boom. Ate, papaabrihan na. Abre na ko niyo. Bubutugan ito. Desisyon ka talaga. Kurga 256, ano gagamiton mo man ito? 20 plus na la ito ko, ano? Kaloloko, bakat durong. Uy, wala pa ito, atos para marasa. Salamat ang bisita, Laura. Uy, ay napag-abrihi ba yung kumunik it kalayo? Gaga. Ayaw na, dito na. Gaga ka talaga. Ikaw, gaga ka ba? Ikaw, sugat ka, sa layo kay damot. Kay ako na ito. Amo na ito, pulo na ito. Takop ko, pagkuha ka mo ka ng saging. Electric fan, electric fan ba yun? Uy, parunga. Maluluto, mi. Kuwan ka, tao. Dapat. Ang diri ka luto. Kahigda. Kain ka? Kain ka? Di ako kanang pobre man lang pagkaon.